Коронавируса ҫӗнтернӗ хыҫҫӑн республикӑри 4 пин ытла ҫын реабилитаци тухнӑ. Паянхи кун тата тепӗр 200 пациент Шупашкарти грязелечебницӑра, Надежда санаторире тата Осипов ячӗллӗ хулари пӗрремӗш больницӑра сывлӑхне ҫирӗплетет. Вӗсене тӳлевсӗр тӗрлӗ енлӗ пулӑшу кӳреҫҫӗ. Сиплев физкультурине вара кашни хӑй тӗллӗн килте пурнӑҫлама пултарать. Коронавируса парӑнтарнӑ хыҫҫӑн пациентсен сывлӑха ҫирӗплетмелле. Осипов ячӗллӗ хулари пӗрремӗш больницӑра вӗсем валли реабилитаци ӗҫне йӗркеленӗ. Кунта вӗсене тӗрлӗ енлӗ сиплеҫҫӗ: рефлексотерапи, массаж тата ытти те. Ҫавӑн пекех пациентсем 10 кун физиотерапи тухаҫҫӗ. Пирӗн пата сывлӑхсене ҫирӗплетме килеҫҫӗ, нумайӑн килеҫҫӗ. Уйӑхра 60-65 пулать, нумайрах та пулать. Ытларах кӑкӑрӗсене лечить тӑватпӑр, пуҫӗсене, ҫӳҫӗсем тӑкӑнаҫҫӗ питӗ вӑйлӑ коронавируспа чирленӗ хыҫҫӑн. Кӑкӑрсене лартатпӑр электрофорез, магнит, пуҫӗсене дарсенваль тӑватпӑр. Ҫӗмӗк процедурӑсем пирӗн физиора пур. Сывлӑхӗ лайӑхланнине туяҫҫӗ. Ольга Иванова инструктор тӗрӗс сывлама, хусканусем тума вӗрентет. Коронавирус вӑхӑтӗнче ӳпке сиенленет. Ҫавӑнпа ҫак курс хыҫҫӑн пациент хӑйне лайӑхрах туйма пуҫлать, тет специалист. Ансат хусканусене кашниех килте хӑй тӗллӗн пурнӑҫлама пултарать. Хусканусене ларса тумалла. Малтан ӳпкене тӑратас тесессӗн хырӑмпа сывлама вӗренмелле. Ҫавӑнпа алӑрсене хырӑм ҫине хурса, хырӑмпа сывласа, хырӑмне пысӑклатса, сывлӑшне пустарса хуллен майӗпен ҫӑвартан кӑлармалла. Сывласа. Пӗр виҫӗ хут тумалла ҫак япалана. Сывласа илмелле те кайран кӑлармалла. Хӑвӑра ыталаса ха сӑмахне кӑларса ыталамалла. Ха! Ха! Кирек камшӑн та ҫак хусканусем усӑллӑ пулнине палӑртать специалист. Ӳркенмелле мар кӑна. Алӑрсене чӑмраса илсе хыттӑн ха сӑмахне каласа сывласа кӑлармалла. Ха! Коронавируспа йывӑр чирленисен психика пӑсӑлма пултарать, теҫҫӗ тухтӑрсем. Ҫавӑнпа вӗсемпе кунта психотерапевт калаҫать. Пациента мӗн хумхантарнине ыйтса пӗлет, сӗнӳ-канаш парать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Дмитрий Макаров.